Mokgokoloso wa madi a la na kuela mokgosi ke tona Rre Masisi o re tsentse tshitsibalo mme a se re sege tsebe. Madi ke a tšhema-tšhema mme a gore go rra dirisa re tšhema-tšhema. Ha gore go rra dirise ka lepotlapotla. Mathogo phuso a bane ba re laya ha ba re lepotlapotla le ja pholwana. Bodikologa bo ja pholo e tona. Motswane e tsho go tshwara sheleng a bo sa iphina kwa go seka-seka ko ka e dirisang teng le ko ka e bolokang teng. Ke go gomagometsa go sheleketa. Go thoka kitso le botsipa ja go rulaganya tirisano ya madi ke gone mo go tsentseng ba le bantsi ka le mena. Mme ka bodiba jo bo jeleng bo kgaitsadi a rona e le go tlhoka yone kitso ya go lekanya madi le go rulaganya tirisano ya madi. Re ta bokekoga ka go ithulaganya le go itekanyetsa. Gobane tekanyetso ya madi e boloka madi. Tekanyetso ya madi e go fa letlotlo la isago.